Agar bersih dan lebih sehat, kerbau-kerbau ini rutin dimandikan menjelang sore hari sebelum masuk kandang. Menunggu esok menggapai hamparan rumput dan ilalang. Begitu seterusnya hingga bernilai ekonomis tinggi. Sebuah nilai keuntungan yang sangat dinantikan oleh pemiliknya. Bentuk kebahagiaan dari hasil kerja kerasnya. Tidak ada yang sia-sia dalam melakukan kebaikan. Di antaranya penggembala ini. Semangat terus dalam setiap ikhtiarnya.